notre cher et beau pays, notre joli marché Fundi dans l'inondation. Oh là là, après on va dire que c'est le marché le plus propre de Yaoundé. C'est bon ça. Voilà les marchés le plus propre de Yaoundé. Regardez-moi ça. Ça a cuit. C'est la sorcellerie alors. Le tout, le choléra d'ailleurs. Le tout, tout. C'est la moto de qui? Même la moto. La moto dans la poubelle. Comme ça là. Ça pète. Oh, marché de Fundi. Hein? Mon ami. Ça c'est alors le vrai marché. Le marché le plus propre de Yaoundé. C'est ça qu'on voit. Marché de Fundi. Après la grande pluie, la très forte grande pluie, sans oublier les hommes qui pissent toujours dans la poubelle. Ce sont eux qui salissent alors la ville. Et voilà, ils sont toujours là, en train de pisser. Les motos et pareil. Hey. Ça c'était... Le marché le plus propre de Yaoundé. Le marché le plus propre de Yaoundé. Inondation totale. En plein centre. Alice, tu as retrouvé tes condiments. Pourquoi les hommes sont... on ne pisse pas là-bas. Ne pissez plus dans la poubelle. On ne pisse pas la poubelle. Marché de Fundi. Ou alors, c'est le lobby de quoi ici? Oh, vous allez lire. Mon petit, tu connais. Oh, Fabrice, c'est combien bien? Fabrice. Ta maman, viens là.